Чырыстон дины рӕсугъддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл нымад цӕуы Куадзӕн. Уый у мӕлӕтыл фӕтых ӕмӕ ӕнусон царды нысан. Ацы бӕрӕгбон ирон адӕм нысан кодтой фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Куадзӕны бон аргъуанты фӕцӕуы службӕтӕ, адӕмӕй бирӕтӕ бадары ком ӕмӕ афтӕмӕй сӕмбӕлынц Куадзӕны цин ӕмӕ цардхӕссӕг бӕрӕгбоныл. Традицимӕ гӕсгӕ Куадзӕны куывдтӕ республикӕйы аргъуанты цыдысты ӕхсӕвыгон, Стыр Хуыцаубон, бӕрӕгбоны бӕрӕгбон, Уӕлахизты уӕлахиз, афтӕ хуыйны Чырыстийы рухс райгасы бӕрӕгбон кӕнӕ Куадзӕн. Куадзӕн ӕрцӕуы уалдзыгон фыццаг ӕххӕст мӕйы фӕстӕ фыццаг хуыцаубонмӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ рӕстдиныл хӕст адӕм цӕуынц аргъуантӕм, цӕмӕй адджинӕгтӕ ӕмӕ ӕйчытыл дзуар бафтауой. Фыд Яков бӕрӕгбонон службӕ ауагъта Алайнаг епархийы аргъуаны. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ дины кусджытӕ цыдысты аргъуаны алыварс дины цыдӕй ӕмӕ аргъуаны сауджынтӕ хъусын кодтой Чырыстийы райгасы тыххӕй. Рӕздинонтӕ ацы бон кӕрӕдзийӕн салам дӕттынц ахӕм ныхӕстӕй: Чырысти райгас, бӕлвырд райгас, ацы стыр бӕрӕгбон нысан кӕны ӕппынкъаддӕр 2,5 миллиард адӕймаджы ӕппӕт дунейы. Хуссар Ирыстоны ацы бӕрӕгбонӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ у кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕгбон ӕххӕстӕй банкъарынц аргъуаны, уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ ӕрбацӕуынц сӕ бинонтимӕ ӕмӕ ӕмбӕлттимӕ. Ме мбӕлттимӕ ӕрбацыдтӕн, ӕввахс ӕмбӕлттимӕ, алхатт нын фадат нӕ фӕвӕййы. Фӕлӕ ащ сфӕнд кодтам афтӕ, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕм бынатмӕ, дзуары бынмӕ ӕмӕ Хуыцаумӕ скувӕм. Йесо Чырысти райгасыл бацин кӕнӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хорздзинӕдтӕм. Ацы бӕрӕгбон нын нысан кӕны ног ног сӕрды райдиан, ног пълӕнттӕ. Рагацау ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ нӕ фӕнды кӕронмӕ фӕлӕууын, нӕ цырӕгътӕ ссудзын ӕмӕ мӕнӕ нӕ ӕйчытӕ дӕр сахуырстам ӕмӕ сӕ цӕмӕй сосвещать кӕнӕм. Ацы сыгъдӕг арт Хуссар Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ кодтой президенты уынаффӕгӕнӕг Плиты Алан ӕмӕ Алайнаг епархийы динамонӕг Гатыгкоты Роман. Сыгъдӕг арт нысан кӕны Чырыстийы райгас ӕмӕ у Куадзӕны ахсджиаг хай. Плитиана Коцтаида, информацион рауагъдабон.